Selamat sore teman-teman. Jumpa lagi dengan kami. Sekarang saya sedang berada di kandang isolasi ya, di kandangnya milik Bapak Partono. Ini merupakan kumpulan ayam yang sedang sakit ya. Dan dugaan sementara ini sakitnya itu terkena cekrek atau ngorok kalau bahasa para peternak ya. Ini lumayan cukup banyak. Ini dipisahkan dari ayam-ayam yang masih sehat, kemudian ditaruh di satu tempat. Tujuannya adalah supaya tidak terjadi penularan penyakit secara masif. Nah, di bagian sana juga masih ada ini. Tindakan atau treatment yang sudah dilakukan ialah pengobatan menggunakan beberapa jenis obat ya, bukan hanya satu, tetapi sudah beberapa yang sudah dicoba obat untuk mengatasi cekrek atau ngorok pada ayam ya. Nah, tetapi hasilnya belum terlihat, bahkan ini angka kematiannya sudah cukup tinggi ya. Setiap sore ini sudah ada beberapa yang mati ini karena penyakit cekrek ini ya. Ini kalau kita lihat, nah, dia pernafasannya tidak normal. Nah, dan kadang-kadang nanti dia akan bersuara atau mengeluarkan suara yang disebut sebagai cekrek itu sendiri. Nah, ini. Nah, ini kalau joper ya, dengan treatment yang sama seperti yang sudah dilakukan, itu sudah kelihatan hasilnya. Tetapi ini menurut pengakuan Bapak Partono itu, meskipun sudah diganti obatnya dengan beberapa macam obat, tetapi tidak ada pengaruhnya atau tidak ada perkembangan menjadi yang lebih baik ya. Ini kalau saya tadi coba googling, itu penyebabnya bisa karena suhu, kemudian karena kelembapan di kandang, kemudian bisa juga karena virus ya, macam-macam nanti penyebabnya. Nah, yang jelas dari sekilas yang dialami, menurut beliau lebih mudah penanganannya itu adalah ayam joper ketimbang ayam pejantan jika terkena penyakit semacam ini ya. Jadi kalau joper itu terkena penyakit cekrek seperti ini, nah ini kan ngorok dia, nah itu dikasih obat untuk cekrek itu, dia ada perubahan yang bisa diamati, perubahan menjadi lebih baik ya. Nah, tetapi kalau ini sudah diganti-ganti tetap saja sama. Nah, ayam-ayam yang terkena penyakit seperti ini nanti nafsu makannya turun dan bobotnya itu lama-kelamaan semakin kurus ya, semakin turun juga bobotnya. Nah, dan berujung kepada kematian ini. Nah, ini kita bisa lihat di bagian pojokan situ sudah ada yang mati ya. Jadi kepada para peternak saya harapkan intinya dari pembuatan video ini supaya lebih waspada ya, waspada terhadap perubahan cuaca maupun faktor-faktor yang lain yang dapat menimbulkan penyakit pada ayam ya. Ini sudah lumayan banyak ini yang terkena penyakit cekrek ini. Ini kita pisahkan. Cukup sekian video yang saya buat. Nah, tujuan saya membuat video ini bukan untuk mengurangi semangat teman-teman, tetapi
untuk apa ya istilahnya, supaya kita punya sedikit gambaran tentang kendala-kendala pada saat kita nanti atau sedang beternak ayam ya. Tidak selamanya apa yang kita jalankan nanti mulus ya, ada kalanya kita mendapatkan kendala seperti ini. Mudah-mudahan video ini memberikan manfaat bagi teman-teman semua ya. Selamat sore dan terima kasih.